Oh, maldición. Por aquí. Obviamente, bromeo. Acabas de decir que te pareces a Leonardo DiCaprio. Las personas me dijeron eso cuando salió Romeo y Julieta. ¿Qué? ¿Te dijeron eso? Literalmente me hicieron más popular en la escuela. ¿De qué están hablando? ¿Qué? ¿De qué están hablando? De ti. Soy un alma. Manejo de dos profesionales, solo un trabajo y un pacto que será letal. El contrato Polo es mío, es exclusivo. No importa el dinero, es personal.